Pherangke bitung atum aphan kehang ateng pen kevang apot alangtum aphan kechengsi akero pilo. Lapen pini labangso pherangke amei kepaphon nangkok abangke penap Bongo Sena atum jitu a-plan pen keklemji pu labangso aputhak si itum press meet phalo. Lasi labangso Bongo Sena pini BJP atum ta ave pubom. Lasi pu nangkokpo BJP atum ke la ave pubom pu ajirpo pina ke. Kanghu ke asopo inghulo pulo tangte ne sopo ke chonghu he pu ke puvek pu lagi. Lake rat atum ta chinangpo, asopo ji mane chonghu pusita ne sopo chonghu he ti pu ke lake rat along chethanvekpo. Seta arlo ke bang chipupo chol nangtum klem ta vet pu ke puvekpo. Lasi BJP pen Bongo Sena ke lake ekdom close lo, latum ke asu lo la non BJP atum abangke. Aphu abangke hala Bongo Sena atum lo. Lasi Bongo Sena atum kepakan si he. Pini abangke labangso APHLC pu nang amahang nangkepathekdunji pu alam abangke lake nelitum dak Howraghat MAC constituency pen nelitum alanglitum aphan pinremlo. Neli kechengsi pinrem si pu dei. Athe labangso phurkimo abangke 1986 ASDC atum, AP la ASDC atum ingtang kring kachesong ahut Anchas Dekom puta labangso Bongo Sena atum si amahang puthot pathek thu hadak kam Anchas Dekom atum aphan. Komat aphan lo kethak pulo tangte regional ajakong aphansi kethak. Regional political party aphansi non political organization amahang kepathek. Pulo tangte kompi asong lo tangte sote KASCOM. ASDC atum kachesong ingtang piklo. Rat atum ta chetop piklo. Seta kosonsi labangso ajakong paboi pulang ke ASDC KASCOM. Laso ka ASDC KASCOM pen Karbi atum ahem arit chipilo, ahem arit, ahem arit chi-o nanglo. Komanet aphan ke meklangno asai ta klemlo. Laso ram ta angdeng nanglerok laso. Seta pini ang halabangso phurkimo si non Karbi atum non vanthubomlang. Pulo tangte komat arisim si non cheplangbomlo pulo tangte. Halabangso phurkimo si non Karbi atum kangthurthuji. ASDC CPIML, KASCOM pen ASDC, labangso phurkimo si non kangthum damthu. Pulo tangte labangso kangthum atum aphan abangke nelitum dak Howraghat MAC a constituency pen abangke condemn lo pen pinremlo. Lasi labangso ahirjuno abangke alanglitum asu asu along ta lake dovekpo lake. Lake pini nelitum labangso press meet pensi pachinilo. Lasi jongsi halabangso ahut KSA puta isiverlo 1986 ke. RKMS pu do dei. Komatlo keseng pulo tangte James Hanse. WKSA komatlo keseng, James Hanse. Ex KSA pu kapangrum komatlo, James Hanse. Dak Howraghat anta latum alo nangpale. Alo nangpale. Lasi WKSA komatlo keseng pulo tangte Bongo Sena atumsi keseng. Karbi atum le keseng le. Ha WKSA atum ta Bongo Sena arisim. Tuliram Ronghang malo pulote Bongo Sena arisim, RSS arisim atum ke. Lasi penap a meeting, amei pi kedun atum henlo, Karbi akhei ahotur pusi itum pu nangji Karbi Anglong arat. Pini kethe keding atum ta amek jangthek vangve. Ajo baji 2 baji 3 ta amek jangthek thek, APHLC atum aphan kosonsi nangkethakdun daklo pu amek jangthek vangvelo pini. APHLC aphan la-an aning nangkachethelo. Lasi alangtum nelitum aphan bidi suri nangpidunlo pini. Lasi ningthelo alangtum aphan choro nangji. Lasi neli kipu dai abangke lason otlangno, lason song nangkethak atum aphan ke itum Karbi akhei pensi itum pinrem ne latum aphan abangke. Karbi akhei aning angthin kali. Karbi akhei pachingthur nangpo kali. Pini Karbi atum aphan dak ke BJP atum aphan vote jokji pulo tangte nangtum ke dak kipilo, keduk tongpar longle tongpar chilut chok seta nelitum nangpithekthe pu ke halaso atum lo nang pini. Lason atum si pini APHLC nangthakji pu atum. BJP dak lake Bongo Sena atum si keklem lake. Tuliram Ronghang si pini 30 lakhs kipi. Konat atangka lo pini along along gari toi latum. Pini Karbi atum contract long abang ave. Contract a-bill longle. Sakori choklem atum ta pini nongnam longle, dormaha kelongle, salary kelongle. BJP atum klemdunde atum ta. Lasi non pini labangso aning oi ke lake nanglitum ahirjuno si chohang lake. Lake rat le nangbichar ri arnam si Karbi akhei ahirjuno si nangtum along dopo non. Penap jongsi nanglitum jongsi laso WKSA atum along kedun pulo tangte KSA aphan kethak Women KSA pu keseng ke nangtum henlo pusi halaso arni penap pen ke nangtum nangjong nangkokpo. Jongsi labangso WKSA dokok pulo tangte rong asar atum si WKSA akam keklemlo. Rong asar atum si Karbi akhei aphan nangthakdunlo pu netum pu nangkokji. Athe autonomous state komatlo vanji ke ante. Pini Tuliram Ronghang CM lo. Horen Sing Bey ta MP manelo. Pini Amarsing Tisso ta MP manelo. Seta pini arni anta autonomous state pachunji pu parliament along lamthe seta ningjedunde. Autonomous state amen pen rat aphan pali pu abang pini APHLC arat Karbi Anglong arat thekser thekser atum le lulelo. Halabangso 1986 a movement kali non ke. Social media akai, digital akai. Lasi labangso digital akai abang ke nangtum ning chibitu. Lasi penap amei kedun atum aphan abang ke itum kepangthek nangpo. Labangso amei along poho karvak ita WKSA atum si poho karvak ita hu. Lasi neli manghumeme. Assam along ta women ASU pu nahok ta ave. Di, nangtum theklongle, Mohila Chhatro Hontha pu nalo do ma ave. Te pi apotlo dak Karbi Anglong kepado ke lake Mikir Okora pulo. Halatum ke non anta Mikir Okora alongsi dobomlang. Halabangso category alongsi dolang. Lasi lahai atum aphan si itum pangthek si rong along pavang longledet election ahut campaign vang ke lahai atum. Vangri nangtum ke Karbi akhei hotur. Karbi aphan kechojor atum. Inglong aso atum aphan kechojor atum. Longle phelang kechojor atum alongsi nangtum cherapdun pusi itum pu nangkokji. Nangtum kosonsi Hemprek alam keningje hailo. Therak re ma pusi itum pu nang lahai atum aphan. Lasi pini Karbi Anglong arat social organization atum aphan neli choningrilo. Lapen halabangso invitation alo along pu do. Je abarim Helei Korsong atum aphan ta chohang do. Lasi alanglitum aphan neli choningrilo. Labangso asong along nangtum ta kedunlo pulo tangte hurkimo along ke nanglitum ta ridak dokokpo. Je APHLC kangtang kring atum aphan regional ajakong kethakdun pu abang ke hurkimo along ke nanglitum ta dokokji lake. Rong asar ta dokok, rong asar dokokpo. Lapen kaprek kaprek organization atum ta lake hurkimo along dokokji lake. Je lason asai keklem along ke nangtum ta cherapdunri. Jongsi cherapji pulo tangte itum BJP aphan pu nang. BJP atum pini MP ta hai-etlo, MLA, MAC, CEM ta alangtum cherai thailo. Ningkan 10 anta BJP atum pol Hemprek van thekthedet, autonomous state pachun thekthedet. Halabangso alam le rat aphan paklar punon. Pini song throk atum aphan, UPDS atum aphan kachongthui komatlo. Halabangso alam pini kedipji aphansi pini lahai otlangno sai nangpaklemdun. Komatlo keklem ke? Bongo Sena atum si ketoi. Pini Uttar Borbil along Bongo Sena do-o aphi seta Bongo Sena ave pu kechekrong. Mo heta neli pulo mati di. Lasi lahai atum henlo Karbi akhei ahotur, inglong aso akhei ahotur pusi itum pu nangji. Lapen penap lama si pu amahang kepathek along kedun atum henlo inglong aso ahotur lapen anti autonomous state nang, autonomous state kehang along nangkhangkhedun atumlo. Amen si autonomous state pu ke-iram cholo. Jongsi autonomous state hai pote Tuliram Ronghang aphan chedan hainoi. Tuliram Ronghang aphan punoi. Ipulo pupedet kente. Lasi lahai alam pen abangke rat aphan pamanghuri, komane Hanse ta ho, komane apok lana, nelitum APHLC arat ke nangkroikre. Lapen Karbi Anglong arat thekser thekser atum nangkroikre. Social media kai penap ke nelitum ke nangpangthekpo. Nanglitum amephi si nangkai penap ke nelitum ke. Nanglitum jongsi komane labangso Karbi akhei angbong nangkepacharvo jongsi dokok pulo tangte penap ke kedun atum helo adai lo. Nanglitum helo adai chenangji lake. Penap jongsi APHLC along kesengdun mo Karbi atum angbong komane chechokdun pulo tangte. Lasonsi CASCOM, ASDC atum aphanta nangpachechoklo ke hasota. Pini arni dak nelitum havar kehat along Benting Ingti si nangkok ta halabangso ASDC CASCOM akai ahutlo. Chikimo nangkokji nelitum pini. Nelitum ke havar kehat amonit ho. ASDC ahut alangliphan Benting Ingti aphan pini pathilot. pini arni anta itum chikimo thekthe. Birsing Timung aphan pathilot. Pini anta chikimo thekthe, komat ajoine lo. Nangtum keja kechokche. Labangso Seranghoi kachithi ajoine. Labangso Seranghoi kelongverji ajoine si pini ilitum a-Karbi atum ariso ejang atum apran edam nanglo ke. Khei angbong si apran edam nanglo non. Tuliram Ronghang lahai chinilo mante. Amarsing Tisso ke hai lahai chinilo mante. Lasi Tuliram Ronghang nangli ning chibinoi. APHLC aphan nangkethakji puke nangli mangheman ri un-e lake. Pini arni APHLC along arnam ahirjume dotanglo, rat ahirjume dotanglo. Nangli ke ability kejutlo. Lapen BJP atum ke hala vo kethat he. Thithiang ko kachardak, kosonsi pini kachardaklo. Laso kachardak ke akan ke pari pade ke mo theklongpo nanglitum. Dei, lasi. Lasi neli kado-an ta pachinilo. Lasi kethan apading la apor ta dolo. Netum la-an than mesi pajut. Kardom.